No le dijo, aquí está tu comida. Voy a comer otra vez. Que no hay pollo. Pues sí, mijo, solamente eso hay de comer. Es que no tengo dinero, no estoy trabajando ahorita, mira. No tengo ni un centavo, porque. Pues mentiroso, papá. Porque de la noche le estaba diciendo a mi mamá vieja, echarme la pierna. Ah, pero. Ah, ¿qué te digo? No, olvídalo. No, yo no estaba comiendo carne. No, tú quieres comer carne y yo qué.